wawazifumu yonda bwana nkani ngana yake kuzana ndi pastor amene afuna kuphedwa ndi mamembala a church yake. Pastor amene zina lake ndi Oshomoloshi, muchizungu timati Peter, mmene ndi muhausa dzina lake ndi Oshomoloshi. Ndala ameneyu amakhala ku South Africa kumene kuli church yake komweko kwa Themba, koma nyamatayu amachokera ku Nigeria. Nyamatayu anatsegula church yake mu chaka cha 2018. wakhala akuthandiza anthu mu church yake kwa nthawi yayitali ndi mu church mwake munali mtsikana wina amene amatchedwa Mercy Ndlovu. Mercy Ndlovu anali mtsikana olimbikira kupemphera. Nthawi zonse amapita ku church ndi mamuna wake, amapita kumabwerako, ndipo pastor uja ankamutchula Mercy my dear, koma mamuna wake sankalabadira zimenezi, ankangoti mwina pastor pofuna kumulemekeza mkazi wanga nkana kumamutchula my dear. Ndi anthu aja makhala bwinobwino ndi tsiku lina Mercy anapita ku church ndi mamuna wake. Zotsatira zake anabwera atakwiya. Mamuna akatamfunsa chachitika nchani sadayankhule china chilichonse. Anangomuza mamuna wake ku church kuja sindizapitanso. Mamuna uja anali wodabwa, mkazi wanga chanchitikira ndi chani ndipo wamulakwira ndani, koma sanazitengere anazisiya. Ndamakhala amapita yekha ku church kuja, anapitako kwa mawiki atatu ali yekha. Zotsatira zake tsiku lina Mercy anamuza mnyamata uja, uziwa chani, wiki ino ndipita nawo church. Analosangalala kwambiri, anapita ku church, anapanga zofunikazo za churchizo ndikubwerako alosangalala kwambiri. Ndi mnyamata uja anali wodabwa, chochitika ndi chani kwa mkazi wangayo. Amakhala daily amapita ku church kuja, kukakhala zochitika amapita kapanga atendi, analosangalala. Ndi wiki yatha foni ya Mercy idagwa pasi, foni ya Mercy idapanga crack LCD. Zotsatira zake adayitenga kokhozesa. Okhoza uja anayikoza bwinobwino, koma LCD imene anayika pafoni paja idali ya China. Anampasira Mercy LCD jasimagwira bwinobwino. Zotsatira zake Mercy anapitanso kwa Nigeria uja kukamuza kuti LCD imene mwandiyikira ndi ya China. Nigeria uja amanena kuti LCD imene ndi ya original, iPhone samakhala ndi LCD ya China ndi zimene amakamba. Zotsatira zake anthu aja adambokangana. Ali mkati mokangana Mercy anamuza Nigeria uja tiona. Nigeria ujaso anamuza Mercy tionetsana. Wina aliyense anayendera yake. Nigeria uja ndi mpuma mpori mu nthawi imene amakhoza foni ya Mercy analowamo mkati ndipo anapeza mapicture osakhala bwino ndi mavideo a Mercy ndi pastor. Zotsatira zake anatenga mapicture aja Mercy sakudziwa. Ndi Mercy nthawi imene ananena zoti tionetsana, iye uja zinamkwisa kwambiri, anambopanga post mapictures aja pa internet. Zotsatira zake mamuna ake wa Mercy adaona. Mamuna ake Mercy ataona anapita ku nyumba kuyamba kumfunsa Mercy, iweyo ndi pastor aja pali ubale wanji? Mercy ananena kuti palibe. Chifukwa chani ukundifunsa? Mamuna uja ananena kuti ndimakhala wodabwa, pastor uja amakutchula dear, tandiuze chochitika ndi chani? Mercy ananena kuti palibe. Kenako anafunsanso Mercy, nthawi inake udakwiya unkati sufuna sopita ku church, chinachitika ndi chani? Mercy ananena kuti palibe, sinimafuna basi. Zotsatira zake mamuna uja anamuonesa Mercy mapicture ake ali ndi pastor bwino lino, komanso mavideos, komanso ma screenshot a child history yawo. Mu nthawi imene anakwiya Mercy anawapempha pastor aja ndalama yokwana 10,000 ndi sanampase. Anamuza kuti ndikupasabe ndikayipeza. Zotsatira zake Mercy anakwiya chifukwa mkazi wa zoti pastor uja ali ndi ndalama sakufuna mpase. Anakwiya ndi atampasa ndalama zija ndi pamene anapanga chiganizo chomapitanso ku church kuja. Mu message yawo analemba kuti iwe ngati sundipasa ndalama imeneyi ndisiya kubwera ku church kwako, ndipo suzandionanso, sindifuna nzikuona. Zotsatira zake pastor aja anatumiza ndalama ija ndi pamene Mercy adambopita ku church kuja. Mercy ataona zimenezi anambopepesa. Zotsatira zake mamuna uja anamtibula Mercy. Panopa Mercy ali kuchipatala, koma pastor uja akuthawa chifukwa mamuna uja wanenetsa kuti akakumana ndi pastor uja ampanga zinthu zosakhala bwino. Ndi panopa pastor ayo akuthawa. Ndenda bwana nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengerenso phunziro akuluakulu, kumakhala osamala ndi azikazi anu, osamawalola kuti azigwirizana ndi mapasta. Ngati pali anthu amene atisa mabanja anthu ndi mapasta, mapasta ambiri ndi osalongosoka, ndipo amabwera mtima awiri, dear bae how are you, tikukomedwesa, ndipo mkazi wako akakhala ofowoka ndi kukomedwa zimenezi. Zotsatira zake akudyera binzi. Ndi zimene amapanga, amabwera mtima awiri ofowoketsa, hey bae how are you, ndi mkazi wako akamali mwetulira, hey bae how are you, hey bae how are you. Zotsatira zake amakugonera mkazi wako. Pastor sakuyenera kukhala mnzake wa mkazi wanu.
sakuyenera kuyambira lero zimene zolekani tingaphunzira pa nkhani imeneyi